Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano yangokwana kumene 10 minutes tipepese kuti it's been a hectic day and tikwamvera chisoni ma technicians athu koma tikufuna tikuyamikeni amene mukutionera in Malawi and around the world. Ndine Brian Banda, mprogramu yapadera ya kwa Gwanji Special, the nominations. Tili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene tinabwera kuno pa 23 ndipo ma nominations anayamba pa 24 mpaka lero pa 30 mawa tidzipongula. Koma ndimafuna ndikuonetsereni panel yathu bambo Ndevu Zamwayi ena amati ankhwenda viri ankhwenda vivi nanga si za kumpoto kundisingadzimvetse bwino koma bola dzamveka nkhwenda viri koma uyu mumpatse dzina we mumpezere dzina nanchatu ndimona ngati akhale nanchatu tapita kutali chebwino chifukwa lidatchuka limene limanyamuko ndikulandireni inu awayana chunga achimwene athu akulu timakunyadirani mwachenanso kwambiri and I think china chimene sitikumachita bwino sitikumayamikirana iyayi achunga tu achena bwino pocket square yofanana ndi tayi komanso achemwali athu ndiye iyayi wiki imene itaona masuti chifani chilichonse blue amamenya blue Petra kumenya Petra si munthu wamasewera iya kodi India MCP India MCP amapereka ulemu kwa MCP ili nditambula wakuda umbuyo amapereka ulemu kwa MCP chibongo chimene chindidutsi chabwino tiyambe ndinu awayana chunga. Yes. What a week Indeed. Ndipo amalawi ochuluka amamvesera pa wireless ya mawu kuonera pa wireless yakadema komanso kutisatira pa masamba a Facebook ngakhalenso ku YouTube kumene tithokoze kwa inu nonse amene munali nafe ife kumbali athu tayesesa kuti tikupasireni zonse zimene zimachitika kuno but in a very short summary ndinene motere kunena kuti it has been quite a week chifukwa chonena kuti ndale nthawi zina sizima is very difficult to predict. Yeah. Pamene timabwera kuno kuma nominations anthu anali ndi ena anali ndi nkhawa ena amaoneka kuti anachalira kwambiri ena anapanga invest ena tu amachita kuika ndalama kuti wiki ino akhale kuti achitenga chikwama cha running mate ndiye taona ena very disappointed ena very happy taona ena masupporter akumanena kuti iso ndeiti ena akumanena kuti joka tamwesa ndiye very mixed reactions but it has been an exciting week. It has also been an embarrassing week for Malawi. A week that you have asked yourself questions kuti mwati izizi zibwana izi masewerawa nde atiso so koma ndinene kuti ndi wiki imene ikuchita shape the future of this country chifukwa mmodzi mwa anthu amene abwerawa ndi amene akuzakhala mtsogoleri wa dziko lino kuyambira pa 16 September ningoti mwina pa siku limene azaweuluse zosatira nkumapita kusogoloko for the next 5 years president wathu ndi vice president wathu azachokera pa gulu limeneli so it's a very important week. Kathe ndivomerezane naye wayana ulendo omwe wayambika pano zomwe zachitika pano zimene tingati kuyamba no kwa ulendo over 16 September chifukwa chilichonse chomwe chachitika mchipinda ichi ndi chomwe chitasinthe mavoti achipanicho kapena mwina kusiya mavoti okuti akhali momwe analili momwe anthu timapenekera kunjako ulendo mene wachitika wayamba mchipinda chimene chikuno ku BICC anthu mbuyo kumangokhala kuti kodi IMCP azatenge ndani ngati running mate kodi ku DPP azatenge ndani ngati running mate kodi ku UTM azatenge ndani ngati running mate zomwe zachitika mchipinda chimenechi zapereka chithunzithunzi kwa Malawi kuti pano mwina ena nkumaona kuti momwe asankhira uku mwina pano pa chipani chomwe chingatenge boma chitha kukhala chakuti momwe achitira uku mwina
ngachipani chimenechi pa 16 September zizayendere mwakuti ndiye kuno kwayambika ulendo ndithu pa 16 September komanso kwabweretsa poyera chithunzithunzi cha momwe ndale ziyendere kukafika pa 16 September pano Brian. Andevu zamwayi? Yeah, anzanga alankhula kale. Tidali ndi chidwi kwambiri kuti tione kwambiri ma running mates. Chifukwa maabisa. Ndipo olotabisa bwanji chinthu imakwana nthawi kuti uchionese. Nde aliyense waonesa wachi. Nde titatha zonse funso ndilo kuti kodi amene ationesera zenizeni ndi ati, amene atitayisa nthawi ndi ati, chifukwa chokuti panopa tili mudi mwachisankho. Ndi anthu ayamba kale kupanga ziganizo panopa kuti I think imene ndaonera akutaja ndi imene ena poti ena sadatuluse mfundo zawo tizimva. Mano wiki iyi ukandifunsa Brian idali wiki yokuti taona zinthu. Zina zopepuka, zina zolemerera. So pakutapa zonse zalemerera ndi ziti mulendo umenewo. Oti tiyambire zalemerera kuti awa ndi ma opening remarks. Yeah, basi tayamba basi. Chayani amfumu. Amfumu zimene zalemerera apa ndio kuti tiyambire apa pamene amalizira apa pa. Awa adali amodzi amene anthu ambiri amaona mwina ndione nditha kuona kuti mwina kukhala somaliza pena kumatha kuiwerenga bwino chifukwa cha zimene tidalankhula ena atambwita kusogoloko mwina zinapangisa awawa kuti asankhe bwino chifukwa naona anthu ena akunena kuti I think itu inuyo munayika anthu atu pampeni chifukwa choti anthu amakumbusa kuti akuti kuti mapenalty muphonya tapeza mpata amene mauza president nauzaso zomwezo amene mankhula nawo pa interview and awa kutengera ndi anthu akuchipani kwawo kusankha vitumbiko mumba ndikuona ngati kuti asankha munthu amene anthu ambiri akondwera nawo ndale zakuchipani kwawo akhoza kukhala kuti si munthu amene ambiri amafuna chifukwa cha ndale zakumeneko komano iwowo akuona kuti ndi nkhani ya manambala kunjawo kuti awine so vitumbiko mumbayo kwawo akuoneka kuti asankha bwino mmene makambira tisanambe program sititaya nthawi ndi timatembati tingofika zimachecho pali matemba tipo timatemba so angasi tikutchulani zina ndino athemba ndio ena amene anakhala ngati abweresa candidate wawo amene timaona ndio kuti ndi Peter Mutharika amene atapereka running mate wawo padali zambiri zimene zidalankhulidwa kuti kodi wasankhidwa bwanji running mate amene iyi zinayambisa kuti anthu azipanga anthu ena amanati ayi sono chisankhochi anthu sayang'ana running mate anthu amangoona kuti candidate yo ndi ndani so musadandaule so Peter Mutharika mukandifunsa ine adaphonya pa running mate anakatha kusankha munthu wina wabwino koma akadasankha ndani mwina mmodzi mwa presidents awo umene kuja okay yes. ma vice president ma vice presidents anatha kutangapo mmodzi adaphonya amayi Joyce Banda anthu adaona kuti adasankha molondola kuti uje nakhumbo kachalewo akuziwana poyamba adakhalapo sukale president ndi vice wawo I think is a continuation of zomwe adapanga nthawi imeneyoyo atupere muluzi anatibweresera abusa Alex adaphonya because abusa Alex wo yes ndi mbusa komano chikoka chene choti angabwerese zotengera kuti vote yakumpola ati ndio chokera chigawo cha pakati pano ndikuona kwa ineyo these are all my opinions amene ndikunena papa UTM adakhonza adamwetsa chigoli okay Dr. Mtumbuka ndi Kabambe timu inaso mbamba ndemeneyo yokuti anthu akuyembekezera kuti ayione kuti chita bwanji Amaiko Usi ineyo ndikuona kuti Amaiko Usiwo atulukira pa nthawi yokuti I think anthu akudabwa kuti kodi Uiso ndiye wabwera bwanji wabwera mix yabwino so kwa ineyo poti Eugene sindikwadziwa bwino running mate awacha I think we are yet to see her amayi ayamba ulavula moto kuti Amaiko Usi yes ndiweni moto meneyo ndiweni yes and I think iwo acha ankayembekezera kuti mwina athapitirira ndachakwera but you could see kuti even ngakhala ali konko amatha kuona mwina zimene amaona kuti zikulakwika so apa anapezerapo mwayi kuti ambe kunena zinthu zimene zikulakwika kumene koko so ine ndikuona ngati kuti ndi munthu amene iyo kuti akhoza kubweresaso chidwi mene masankho amene waponyedwere anthu azimuona kuti Michael sakupanga chani nimalizire nda UDF atupere muluzi amene anabweresa ndithu munakambakaliza UDF oh sorry I meant kuti nimalize ndo ndinamaliza mamaliza yes zambo zimenezi chejumo chejumo chimene chichi okay enawo amesida achulewo matemba wayana ayambisa ndawa lero tu wayana atu asuka nkambo ayambisa lero nthawi alembi enda kumatena nkhope zawo zamatemba sizinachokere kwa ine koma mati nkhope zawo zena ali nkhope zawo sangakhale ma president
chimene timanena nchonena kuti anthu enawo ife tikungowaona, they don't inspire anything. And anyway tisachiteso kuchedwapo. Timanena mama wawo kunena kuti a presidential candidate ena zikumveka kuti achita kutenga munthu wa ntchito medi kunyumba ndikubwera naye kuno ngati running mate. Are you sure? Yes, kutenga housemaid nkubwera naye kuno ngati running mate. Are you sure? Malawi has come to that level. That level of mediocrity. Zikuchitika ndithu, zikuchitika. So ndi zinthu zimene zinandipangisa kuti ndiso ndingokuyapo. Ziko timalikonda. Koma kuyankha mafunso lako mwansangasanga. Tiyambe ndi zimene zachitika lero. Amumba ndi Mai Gotani Hara komanso maina ena amene amatchulidwa ngati kuchipaniko kumatchulidwa Amaiko Usi, kumatchulidwanso maina ena amene anthu amakhala kuti mwina atha kuatenga wawa. At the end of the day, maina amene anasala anali awiri. Zina la Mai Gotani Hara komanso abambo Vitumbiko Mumba. Now, at the end of the day, debate imeneyi inalionena kuti tifuna tipeze akuchipanda kwa MTP imene amayankhulira. Afuna apeze mavoti akumpoto 1. Chifukwa kuti zoti ku south may be very difficult to apeze mavoti. Ku center more of their stronghold. Koma kumpoto oko between the two, who carries more weight? Mukayangana mchipani, munthu amene wakulira mchipani komanso munthu amene amaoneka kuti amalemekezedwa ndi anthu amene akugwira ntchito mchipani komene sakhala mchipani amaoneka kuti awawa Mai Gotani Hara. Nchifanso mwina anawasankha ngati first vice president ku convention imene achitika konkuno ku BICC. However, when it comes to Chikoka, nyamatayi uyu wotchedwa Vitumbiko Mumba amene anangochokera mosadziwika bwino mpaka wena kumamukumba kuti iwe sunali MCP kwakamba kalekale, anaoneka kuti anabweretsa chikoka chafika cha mmene amachitira zinthu zake. Ali nacho be chikokacho? Chikokacho I think ali nacho. Okay. Chifukwa cha zimene amachitira zinthu zake. One, muona ngakhale misonkhano yake ili munapita munakati imirira ku Mbalachanda kumzimba. Munaona mmene anapangira msonkhano wake mosiyanabe ndi mmene anthu ena amachitira. Number 2, even my public lectures being very creative, kuyitanisa mpaka na anthu ena ndithu akunja kubwera kuzakhala kuzachita address the elite and the academia nkhani za ndale zooneka kuti zosamba. Komanso kwambiri mmene anagwirira ntchito ali ku Ministry of Trade komanso ku Ministry of Labor. Konseko anaonesa kunena kuti ni munthu woti safuna chidodo pamalo, amafuna kuti akolope zinthu ziyambe kuyenda. Ndi anthu ena namba amapanga chidwi only Samalai Congress Party nkumanena kuti komatu munthu akhanga tathandiza. So I will tell you kunena kuti in terms of Chikoka, Amumba, when you compare ndi candidates ena IMCP akuonesa kuti iwo atakubweresa attention kuchokera kwa anthu ena outside the party. However, within the party Amumba amaoneka kuti sikuti amakondedwa kwenikweni ayi, and that's why tinafusa achakwera lero funso lonena kuti awamu kuti akuthandizeni koma ngati salandira support kuchokera kwa inuyo komanso chipani awatu basi tuzingothera zomwe za running mates. Ndi ananena kuti be assured kuti he will be supported. Kwa candidate wina a UTM ineyo I will tell you kunena kuti masapota awo kacheza nawo akuoneka kuti akusangalala chifukwa Mtumbuka akuoneka ni munthu amene anthu amamuyembekezera komanso they respect him so much. They don't respect him kuti atokhala president of the party koma pa running mate position akudziwa kuti abweresa value. Nawonso akuyang'ananso chigawo chakumpoto komanso akuyang'ana anthu amene alophunzira, anthunso amene akufuna kuyendesa bwino zinthu mwa makono mwina kucooperate ndi chuma chathu. Then ndipite kwa Mai Bande Joyce Banda ku PP ndikuwuzani kuti kumene kucha is a reunion. Anthu aja anagwirapo nawo ntchito limodzi, anali limodzi kumbuyoku, ndipo ndi combination yonena kuti within themselves amatha kumvesesana. Chifukwa zinthu zutu mafuna muziziwana kuti uyu akaenda motel akayankhula motel akutanthauza chakuti. So that one was okay. Ku DPP ndikumene kunali manong'onong'o ochuluka among all the major parties kumene kunali zoyankhula zambiri zokhumudwa kunali ku DPP. And zimene zitikuyankhula titayang'ananso zimene anthu amalemba ngakhale masamba amchezo ambiri amaona ngati kuti mwina nakakhala msaka chifani munthu amene kuchipaniko is experienced and wayendesapo boma nthawi yayitali mu civil service government machinery akuidziwa bwino and anthu amachita respect komanso akhala mchipani nthawi yayitali.
Poma pamene asasintha thabwa a president Mutharika nkuzanena kuti yani ndatenga uyu kunena mai Jenansa ambiri amaona ngati kuti munthu woti wangubwera kumene not very seasoned in terms of politics, a strong character as a person, very educated lawyer, koma kumbali ya Ndaleko ndi Chikoka mwina not necessarily the best candidate. Ndi anthu ambiri amaoneka kuti amadandaula even nkhope za asogolera DPP tinaziona mu function imene uoneka kuti sana sangalale kwenikweni. Omaliza ndichite comment pa UDF. Tupere Muluzi anatenga Dr. Kalolo. Dr. Kalolo, to be honest, kind of flat in terms of impact kwa ineyo, in terms of Chikoka. Koma ukawerenga kuti maphunziro awo ndi zina zoterozo akuoneka kuti munthu oti atha kuthandiza mwina galvanizing the party, but not necessarily munthu onena kuti anthu amalawi kuti amamudziwa kwenikweni kuti Chikoka chochito mpaka competing at national level, I doubt. Ku MCP awanena kuti alipo anthu ena amene amumba samawafuna achite manage bwanji saphana anthuwa zikhale zovuta Brian. Anthu ambiri mkatimo taona ena chifukwa amadzoti pakubwera kamera amakhanga takusangalala okay kuti achita announce kuti amumba ndi running mate, koma tikudziwa ndithu kuti mumtima mwawo ena be amachita kukanika kuchita fake smile, kukanika kutelero munali nkhope za ndwi imene zinali moto umati kwaona ena nkhope yawo kumaita kuoneka kuti akufuna kuti akudziwa kuti kamera ikundilondola, akufuna aonetse ngati akusangalala, koma mtima wakana, nkhope akana kuti ionetse kuti akusangalala. Ndiye tiyembekeze ndithu kuti panopa ku MCP aliko ndithu anthu ena amene akhale kuti akumenya be nkhondo ina ya pansi yofuna be kuthana ndi amumba. Ndi fotokoze pano kuti kuyambira tsiku lomwe amumba anabwera mu MCP kuonetsa chidwi kuti akukapikisana nawo ku convention pakhala pali nkhondo zambiri. Tinaona ndithu kunali kesi ku court, panali ndithu kwapingapinga kuti amumba asaime nawo ku convention mpaka na kesi janachita kuthetsedwa kuchipana taona kuti tifika tumawa apa opanda convention. Taona ngakhale mkatikati amumbawo asanapambane ku convention iko anapatsa udindo muneki ongo apatsa, koma akhalabe akukumana ndi nkhondo yambiri ali munekimo mpaka na tinaona ndithu kwawo ku constituency zinthu sizikuyenda ma primaries anachita resign muneki. It's a sign of nkhondo imene nkhondo and zimachita kuonekeratu mumba akamala nkhula kuma public lectures amene amakhala nawo, akamala nkhula ma interviews zimachita kuonetseratu kuti amumba ku MCP ko ndi anthu ena ubale wawo si wabwino. Ndithu panopa momwe zateremu ndikhulupirira kuti ngakhala president anayitana Achimwendo Banda umala secretary general, anayitana vice president achipani cha Catherine Gotani Hara ndi amumbawo kuti apite ku state house akakambirane kaya akachitire mpaka na mapemphero, chifukwa choti akudziwa kuti pakufunika ndithu kuti anthu onse mbali zimenezi maka amene ali akuluakulu amchipani akhale nawo pansi akambirane mwina apempherere limodzi kuti akamayamba ulendo umene waende limodzi, chifukwa anthu ena amene ali ndi maudindo monga Achimwendo Bandawo ali ndi udindo waukulu muneki ndi CEO wa chipani, Catherine Gotani Hara ndi vice president wa chipani. President akudziwa kuti anthu amene wawanda amene angasinthe narrative ya anthu ena otsatira chipani kuti awaone bwanja amumba, chifukwa anthu amene wanso ali ndi magulu awo. Ndiye ndikhulupirira kuti ngakhala president kupanga mwambo umene oti akachitire mpaka na mapemphero akudziwa kuti pali ndithu kaudani pakati pa amumba ndi anthu ena akuluakulu mchipanimo, ndipo amadziwa kuti pakufunika kuti abwere limodzi asanachifikitse chinthu chimenechi ankati mukuzapanga announce kuti amumba ndi running mate. Ndiye ndikukhulupirira kuti mwina pali kuthekera kuti Achakwera abweretse pamodzi anthu amenewa kaudani kameneka kuti mwina kazizira anthu aende limodzi kumenya nkhondo limodzi kuti mpaka na akafike pa 16 September ndi kuwina chisankho. Komanso tiyembekeze ndithu kuti pali kuthekera kuti mavuto maudani amene omwe analipo kale sangangotha lero chifukwa choti munali ndi prayer ku state house, sangangotha just like that. Tiyembekeze ndithu kuti mwina kupasi pasiku kukhalebe maudani ndithu. Amumba ndanzano andevu zamwayi inde simungakane ndingwakana ngati ndanzano vomerani kuti inde ndanzano ndanzanga anthu amati ngabefu mungauze chani how should he manage alipo anthu ena kumene koko oti olosangasiye drink kuti akuluakulu ndikubwera ndipite ku gents uku
sizingatheke anyamula naye akalawa nayo mpaka ku toilet drinking chifukwa samakhulupirira. Pena atu munthu akakhala kuti ngwamphulupulu timampasa mpando, sometimes kungompasa munthu mpando zimatha kunthandiza discipline. Sindikuona ati Amumba ndi amphulupulu, but ndikunena kuti Amumbaja atafika ku MCP anabwera ndi maganizo kuti akhoza kusintha zinthu. Komano mwina chimene chimavuta ndicho kuti pala anthu ena amene anachimvesesa chipani chija chimene chimayendera ndi mene how far utakusintha zinthu and how long does it take kuti usinthe. Amumba amaoneka kuti analibe nthawi, amafuna zinthu zisinthe msangasanga, ndi anthu ena amati akauza ati ayayi phiri mwina muli pa changu kwambiri dikira kongresi timatere kongresi. Ndimakumbukira nthawi ina anampasapo fire mwana wathu reporter wathu ku office ku chifukwa yoti adalemba zina zake tikutauza dikanika tikonze bwana analemba kale pa social media ndena adandaulira ati yayi msamapange choncho yayi muzitha kudikira kuti zinthu ziyende. So mutakuona kuti some of ma issues amene achitika amene kwa makhazi azokuti iwa kunena chinthu anzawo ena akuona mosiyana, at the end of the day exchanging mwina mawu osakhala bwino chani. Anthu ena mmene angu asankha kukhala a running mate, anthu ena amba kutenga ma post awo amene amayika pa chani pa Facebook trying kuti aonese kuti here is somebody aku MCP komeko. I don't know, pali fola mpena pake pamene awina akwaziponya. Okay. Ma post amene Amumba akhala kulembapo mwina ujeni amakonda kupanga koti kuti simomega chakuti. Okay. Simomega chakuti. Simomega? Simomega. Okay. Ndi anthu okha mangoziwa kuti kodi simomega ndi ndani. But here is the thing. Udindo umene akhalapo akufunika anzawo ena onse akukere mbali imodzi. Zimene timakamba sometimes zimachivuta kuyendesa chinthu chifukwa kuti pamene ena akukankha ena amakhala kukoka. Akuyenera kuti panopa Amumbawo akhale pansi ndi anzawo aja nkunati akuluakulu sitimamvana pena pake, koma tonsefe timafunira zabwino chipani cha MCP, and I believe onse osamafunira zabwino dziko la Malawi. Yakwana nthawi panopa kuti tiyeni tiyiwale zakale tigwire ntchito limodzi. Ineyo mbali yanga umene sitimapanga bwino ndikhululukireni chifukwa kupepesaso sukupusa. And sometimes iwe ukakhala wamkulu ukapepesa ana aja ana amazana kuti ife ndi ndani bwana watipepesa chifukwa panopa iwacha afikano position yawo bwana. Ena amene amakhala kuti akwaonera pasi panopa azinyamula mafailo awo ndi mikwiyo. So he has to reach out to the people and say, guys, yes, kusemphana maganizo Brian sikulakwa ayi. There are times you must differ because you all believe you can do something better using a different way, using a different method. So they were differing probably because he believed maybe good things would have been done differently. But now you need each other. He cannot do this alone. He must know this. He cannot. And some of the people amakokana now, they are very key. Kuti wo apezeke kuti apambana. So pamene babwana tieni tikupempheni khalani pansi gwirani ntchito limodzi ngati mukufuna kuti inuyo ngati MCP mupitirire chifukwa ikangokhala kuti mfala ndo ausiru mani ine sindipanga nawo abwana sizingatheki. You need all hands on deck. Kuti munthu khozololera kuti kuli bwino tiluze kusiyana ndi kuti Amumba akhale vice president wa dziko. Kumene konde kubesa. In fact titafusa achakwera mkati mufunso lokhuzana ndi Amumba. Yeah. Anayankha ndithu kunena kuti ayi anakamba nkhani yoti diversity is not disunity. Kapena kuti kusiyana maganizo pankhani sikumatanthauza zonena kuti ndife adani titokhalabe amodzi. Ndipo amanena kuti kusankha kwa Amumba ndi chisankho chimene chithandize onse Amalawi Congress chifukwa apindula. I'm sure chimene amatanthauza nchonena kuti akapambana zisankho ndikuti onse a Congress apambana limodzi. So kwa munthu kuti akanene kuti ine bola tiluze koma uyu kuti nzamuone akuti vice president ukupanga saluti ine zimene sizitheka. At the end of the day onse agwa atuluka mboma. Ndipo ena wandukuuzani kuti atati atuluke akakumana ndi mikwingwirima yopsa kwambiri. So for me nduthenga umene upite kuzipani zonse. Inu mulipo ena ku DPP amene you're not happy ndi choice ya Jenansa. Inu mulipo ena amene you're not happy ndi choice mwina ya Amtumbuka ku UTM. At the end of the day work together. Mukaluza ngati UTM waluza nonse. Sikuti aluze ndi Mtumbuka, sikuti aluze ndi Jenansa, sikuti aluze ndi Vitumbiko Mumba. Nonse you will have lost. So nthawi zina anthu timakhala myopic in life. Timangoona apa
timaona the bigger picture. The bigger picture is you work together. Sizingateke mchipani kuti nonse mukhale kugwirizana ngati even ana anyumba imodzi abere limodzi amasiyana ndi kususana zina ndi zina machitidwe azinthu. So for me, I really think MCP has an opportunity kuti abwere limodzi and take advantage of popularity imene ali nayo amumba kuti apite pasogolo. Komanso amumbawo, he must know kunena kuti he has to handle himself differently. Yes. Panopo, he's not just a cabinet minister, the running mate wa the incumbent president of Malawi. Ndiyo pali kutekera kuti atati chipani chawo chapambana na onse atauza khala vice president wa dziko lino. It's no mean achievement. Ndiye kuti ngakhale mmene amayankhulira anthu ena, zimene amayankhula pa social media, he must carry himself with a decorum befitting the position of a running mate for a sitting president. Kathe? China chimene chimachitika momwe zinaendera ku DPP mucha ena mwina sana kondwere ndi ansa muona ena ndithu akuchoka ku DPP ko mwapasi kumapita ku kongeresi kuti ife ukusiti kusangalala. Okay. Tiyeni ife tikuthandizani inu uku zomwe apanga sitinasangalale zitaso kutheka ku MCP komweko ena sana sangalale ayamba kuimba mafoni lero ku DPP ife tikuthandizani kumeneko zomwe zachitika uku sitinasangalale andale nthawi zambiri amapanga zimenezo akakhala kuti pachitika china chake sichinasangalatse. Taonapo ife andale akumafika kuti kumakapanga msonkhano mwina kumakangokamba za iwowo kuti awavotera anthu ngati phungu kusiya kukamba za candidate wa chipani chawo chifukwa choti mwina akwiya ndi zinthu zina zake zomwe zachitika ku chipani kapena ndi momwe mtsogoleri wawo wasankhira running mate. Koma monga momwe anenera Wayana ku MCP akapanga zimenezo chifukwa aino ndithu kuti enabe akanali ndithu ndi mkwiyo sizinasangalatse zachitikazo akapanga zimenezo mawa apezeka ali panja pa boma. Ku DPP akapanga anthu ena zimenezo kuti ife ajene ansa sakutisangalatsa ife ndeti mwina tizipita kuseli ku MCP tizikawuza kuti ife tikusapotani apezeka kuti akanali ku opposition and zizakhala zinthu zovuta kuti DPP ichitebe survive 5 years ina ku opposition. Aenda movutika kwambiri akapanga chibwana chimenecho kuti ife ajene ansa sakutisangalatsa ndefe kampeni taleka tizipanga ya ine ndekha ngati phungu. Brian, DPP next 5 years ili ku opposition zinthu zizimafunika ndalama. Yeah. Kuchita sustain chipani ku opposition zaka zambiri MCP did it. Sindikudziwa kuti amakwanitsa bwanji chifukwa panalinso nthawi ina amatsekera office ija. Kwatsekera manager ngongole kukanika kulipira mabills. Kwatsekera kumene kucha zingongole kuchita survive ku opposition zaka mwina kumafika mpaka na 10 simasewera. Ndipo anthu ku DPP ngatena atanene kuti ife ajene ansa ife zatinyasa ife nde basi tikukapangane za kampeni yanga ngati yaphungu sindathandiza ina apita muthalika kuti awine chisankho chimenechi akhala ku opposition komwe kwendizavuta kupanga besa sustain moyo ku opposition kucha. Komanso ku MCP akachita chibwana chimenecho apezeka ali panja ndipo ambiri kunjako zizavuta. Zizavuta. Ali mmafailo? Aliyense ali ndi failo. Okay. Wina aliyense ali ndi failo. Zimangodikira kuti ulipute bomalo. Okay. Komanso kuti wewe ukhale kunja kwa bomalo. Ukangoti wewe uli kunja. Failo yako. Mawa amenewa chifukwa ulendo wina nitapita ku 30 polisi anandiuza mawu amenewo akuluakulu aku polisi napita kugwira ntchito zina akuti ife kuno timakhala ndi failo onse wandani alesa ndi failo imangodikira activation ndadikira akafike kunja kwa boma ayiona failo ndasachite chibwana. Sorry? Okay, ndi makamba za mayankhula mwachinono ndiye mwandiso ngone inunso mapanga zimene zimfanyani kuti niyo mukuyangana milomo yanga ndisokonekera ndimafuna ndikambe za the memo philosophy ya Ndale imayenda bwanji nkhani ya memo ku Ndale inuyo andivuza mwacha nkhani ya memo ku Ndale imayenda kuti amene sanasonkha asadi ukangoziganizira a literal mwina zikhoza kusokoneza but the issue is pamakhala zinthu zimene pa nthawi ngati inoyo anthu ena amabwera nkuzanena kuti ife tithandizira ncholinga chokuti tipambane. Na anthu amene aja amakhala anthu ofunikira chifukwa imene ndi nthawi yovuta kwambiri imene kuti mubwere pamodzi munene kuti akuluakulu katika nzeru zathu katika ma resources athu katika mphamvu zathu katika china chilichonse
pamene pancholinga chokuti tilowe mboma mu ncholinga choti titumikire Malawi. Ndipo anthu ena ochenjera amakhala phe anzawo aja akapanga zonsezi mkulu wa mboma ndi amangotulukirano. Nde mujaso kumakhala anthu ena kuti amapezeka kuti apeza mipando nkumatenga anthu kuti mwina sadavutike nawo nkumapasa ntchito zokuti amene adavutika. Say that again. Pala anthu ena amene amakhala ano kuti ali muboma muja amene amakangotenga anthu amene anthu aja sadavutikire yeti momuja muli anthu amene akhoza kugwira ntchito imene iyi, because tizakusiyanisa pali ntchito zina mutakuyang'ana mkati mwanu muja nkuti iyi mwina tilibe upangiri umenewo tiyang'ane kunja, koma yeti tintchito tosesa ti maujeni mubasi kukatenga anthu ena ake nkubwera ndi anthu amadandaula kuti akodi anthu awa adali kuti nthawi imene ife timavutika, because alipo anthu tu abwana kampeni even mutayang'ana kunja kwa dziko mene makhalira kampeni yoyika a Trump pa mpando si amasewera, kampeni yoyika president wanji pa mpando si amasewera, anthu amayenda kuzungulira dziko lonse linoli kupanga zotheka zimene zija. Sikuti tikunena kuti anthu aja cholinga chawo ndoti azikangogawana misonkho yathu ija, koma zimakhala kuti anthu amene aja ndi amene ali ndi vision ya dziko limene ndiye akalowa mboma muja cholinga choti kodi Malawi the next 5 years ayenda bwanji. Alipo anthu ena ake amene akhoza kumapezeka kuti awa iyayi amene anatithandiza kuti tilowe mbomamo apa papezeka kaganyu aka apaseni, osati ukangotenga wina wake ngokumana naye ndithu maenda mu Shoprite ulipo tabwera kuti kakulembe ntchito kuku anthu amanena kuti kodi amene adali kuti pa nthawi ya mavuto, chifukwa anthu odya nawo samasowa. Anthu amene angakhalepo pamene palibe chilichonse amene aja ndi amene amaonesa chikondi kuti ngakhale palibe chimene tikupindula koma tazivomera ife tasankha kukhala nanu tiziakumbukira amenaja. Awanda akunena kuti zimene zimachitika Malawi kuno si zinthu zabwino. Pa kampeni kuvutika limodzi kungolowa mboma onse aja amene mmayenda nawo kampeni aja kwataya kumafunsana kaya mpa office kaya ku State House kaya ku Capitol Hill kumafunsana kuti kuda awawa ndiye atiswa uyu ndiye uti adasonkha nawo memo uyu amene is that what you're saying? Yes, and ajihana anaifotokoza bwino nkhani imeneyi mena makamba za mgwirizano watonse kuti ifeyo ndithu tikuyitanira mini bus zona nangodabwa yapita ife tili panja anthu amayitanira kujiya kuti akunisala kunthako dakitala wako. Yes, however, yes. Kafe. Yeah, go ahead. Mwinanso zimenezi ndi zomwe zapangitsa kuti chipani cha MCP chikhale ndi adani ochuluka, chifukwa momwe amalowa mboma momwe amayamba panali ndithu zipani 9 2020 mumgwirizano, koma tinaona ndithu chipani china kuchokamo nkhani yake tu inali yomwe ya mmemo, chifukwa ngakhale ukamapita kumgwirizano kuti ane ndikasonkhanitsa mphamvu ndi awa umayembekezera zoti okay ndikakayikapo mphamvu zanga sinanga wasiya zako ndikakayika mphamvu zanga pamene pacha ine ndikapeza maunduna mwakuti. Nkhani imeneyi siyotiso ndiyobisa, ngakhale pano pa mgwirizano wawo wa Ford ndi DPP akukambirana kunena kuti DPP itenge 50%, Ford itenge 30%. Zimene zija ndi maudindo amboma. Tsopano akamapita kumene kuja kumakhala kuti agwirizana kuti tikaenda chonchi kenda kupezeka mwalo wa mboma iye leta anzanu basi kwatothola panjira kwataya. Zimene zija ndi zomwe zinapangitsa kuti Tonse Alliance iphwasuke kuphangira kuti ife izi zitipatsane tokha, komanso nkhani yake imene yomati tukatenga anthu kwina amene sanagwire ntchito zimapweteka ena ndi zimene zimapangitsa kuti chipani chikhale ndi maudani ambiri. Nkhani yomweyo ya mmemo maganizo osutsana pang'ono chimene chimachitika chonena kuti pa kampeni chifukwa ma resources amakhala ovuta makakhala opposition munthu atati wabwera ndi 10 miliyoni kuti ine 10 miliyoni ifa ndisonkhe simungankanize mutenga, koma alipo anthu ena amene amasonkha amene sangathe kugwira ntchito mboma. Alipo anthu ena amene onena kuti olotati muayike ngati cabinet minister mukudziwa ndoti mwakalanya, ndiye zinazi zimafunika chilungamo kuti inu amene mulasogolera ndale inu azipani mukamatenga ndrama ya munthu mmakhala kuti mukambirana chani, chifukwa ngati mukumpanga promise munthu uja mukalowa mboma ndikuzanena kuti mundiganizira pena pake it makes sense ngati munauzana zoterozo, koma nthawi zina ndi bwino to be very clear kunena kuti achimwene kapena iyayi achemwali apapa ndrama ife tathokoza mu government mwina mwayi mene ungathe kuti tawazathandizana mwina madera ake ndi awa. I'm saying that because mwinanso nchifukwa chimene dziko lathu sipitira patali
chifukwa anthu ena who are not supposed to be in cabinet amapezeka kuti in cabinet chifukwa chonena kuti iwo anasonkhanawo. Yeah. Koma ifeyo ngati a country to go forward, we need more than that. We need more than anthu amene amapereka ndalama. We need anthu amene akhale ndi substance yotha kuthandiza kupita kusogolo. Chinthu chinanso nene mwansangasanga. Tindi mentality yolakwika kuno yonena kuti nthawi zonse for you to be rewarded when you come cabinet. You can serve in government malo osiyanasiyana. In fact, kwa anthu kunjaku amene amakhala anthu alemera kwambiri ngati mabillionaires samalembera nkukhala cabinet. Iwo bola ma business contracts zikwayendera, they are fine. When in cabinet ndalama zimene anthu amapherana, it's not even as much money as ndalama zimene ungathe kupanga utakhala kuna kuti uli ndi business imene ukhala supported maybe by government. So nthawi zina timakhala ngati tinapereka chithunzithunzi chonena kuti akakhala kuti sana ndipase cabinet sana nditumize ku embassy ndi kuti ineyo basa nditaya. We will never develop because of this kind of thinking. Dr. Anthony Mukumbwa analemba buku lawo loti I think campaign funding and political party funding ngati njira imodzi imene imapanga capture maboma kuti zimamakamba chungazi kuti mukamatenga ndalama za munthu pazikhala funso kodi yeyi ndalama zakezi cholinga chake ndi chani. Palibe munthu amene amangopereka ndalama zake chifukwa nazo zambiri. Most of the people amene amapereka ndalama amakhala kuti akufuna china chake in return. Ngati sakukuuzani panopa, believe you me, mukazalowa mboma zakuuzani. So zimenezi nizofunika kumazichita hando bwino. When mukamputa munthu kuti ati ufuna kuti thandize kali ndi matrack ake, kali ndi malole ake, kuti azikunyamulirani anthu kali ndi makahaya ake. You know, Uncle Mike ito ankabwerekesa magalimoto awo, anthu adabwereka magalimoto awo pano Uncle Mike magalimoto aliba amakhala kudandaula nthawi zonse. Tanachita chipongwe anachita chipongwe. Amlombwa. Mike Mulombo. Uncle Mike. Anthu amakatenga kumene kwa magamoto makapangira makampeni. Magamoto ajada achulira anthu ajada bito ngaso. Afuro kusapo nkhali. So you know mukamaka ndio usakumbuka kuti munthu jatidang tinkatenga magalimoto. Kunena zoti munkagwirizana zotani. You see, so izizi tizizipanga manage bwino. Chimene chimangobowa mwina pazima mankhula yana. Pali ntchito zina zokuti anthu ena amankathandiziracha. You know? Ntchito yosesa. Imene sichirofunika so kuti ukhale ndi paper saje timangogwira. Ndazikatenga anthu ngumade kuti anthu amene akusesa kunyumba kwa bwana ndi ndani. Amene aja ticha kunena kuti ausi tsopano akudzimva kuti akulapa ndale. Ndipo acha kuyenda okha pa chisankho chimenechi. Kwa ine momwe ndinazoonera Brian, momwe anafikira dzulo ausi nkati mmenemu, momwe anayankhulira ma supporters awo, zikuonetsa kuti ndithu ausi anaona kuti ku MCP chawo kulibe chawo. Okay. Ende akuyenera kuti pa chisankho chimenechi iwo apitirebe kuonetsa kufunika kwawo. Endi ndikuona kuti so far momwe anayankhulira dzulo kwa ma supporters awo ayamba bwino tione kuti kwinako zilowere kotani. What is the OC effect on these elections? Ndimanena mawa mu program ya munanena so kale? Yes, mu program ya kulinji kuti kwa ine mene ndikuonera ndi nyamata amene wakulu asanduka zibambo. Amanena iwo mmene amalankhula kunena kuti pali zinthu zina mwana ukamasungidwa nyumba sungapange chifukwa nyumba yonse yako kumakhala nyumba mwa atate yako zimatengera kuti uchokemo tukapange. So maybe we are going to see him differently now because he's now going to be speaking zinthu zomwe mwina sana akatha kunena zimene pa nthawi imeneyo sakanatha kususa bwana awo. Koma ngati pali munthu amene akhoza kupanga because mutati muone even chifukwa kuti akadakhala president ambiri bweza atamanga mbobamo. Anatero akutero chisanzo cha kuti nakha kuti tikulimbana ndi Katangale ndi wakatangale iso akumanga wakata ine nakamanga akutero. You know, so for him and the mena mayankhira mafuso awo you can see the wisdom. Yeah, if you ask me. So here is somebody ine ndikuchita kuona amana kuti amene akhoza kusokoneza supu iyi amene ena kuona ngati basi supu iti ngomwa pamazakhala wina akamati soup spoiler atha kubwera yeyo ja ndikusokoneza supu ameneyi nkupeza kati chisankho chimwe muli chingotha round 1 chapita mwina mpaka na round 2. Okay. So mwene akulira udya zake alibe mlandu. I think pena pa Kevin ya UTM amata akazaona mata mwina uti kanapanda kudana naye tikanakhala naye mbali imodzi. I think could have teamed up nkukhala mwina ndi kauje ni kabwino. So don't dismiss the current because he's still the vice president by the way. Yeah. So ali ndi ma resources a boma abe amene amapita ku office kwa vice president. So atha kuti dabwisa. Wayana? Mwene ikhale phunziro kuzipani. Kuti mukakhala kuti simunagwirizane pena pake. Zisamachitepo kufika pochita uthamangisana kapena kupangana chifukwa nthawi ya chisankho you need everyone. Ndipo mafuna mavoti awina aliyense anankhumwa mutha kunena kuti ayi ku DPP anali munthu osokoneza kwa pali anthu ena
amene azavotera anankhuma. Mutha kunena kuti ya ausi iya anali wote ifeze, koma ndikuwuzani ausi ali ndi anthu ena amene sikulina UTM azanena kuti we wish these votes would belong to us. Chimozimozi ku Congress iwo zidachitikira kale. Mukumbukira kumbuyoko adachosa anthu achina lunguzi achina lunguzi, Juliana Lunguzi, kumeneko kunali achina Jumbe, kuna achina Kaliwo, anthu ochuluka. And ine namva panthu ena Congress akumana kuti I think we made a mistake, we should have found a way of resolving it. Achina kabwira achina kubwereranso. So pazipezeka njira nthawi zina iyo manena kuti ngakhale sitinagwirizane, but we can't afford kuti basa anthu azingopita. Chifukwa if you look at anthu amene anabwera pamene Amaiko Usi anabwera kunoko, amene anabwera nawo ana anthu ochuluka. There were many people. There were many people, and the man has resources. You can tell. Mezi jatu siza ulele ai. Kata amanena kuti amalandira Swahili anthu. Inde amalandira Swahili anthu acha. Komanso printing ya t-shirts, ndizina zote, ma transport, ma truck. Nthawi kutamanga a Frank Mwenefumbo. Ine ndi mati ndingokupangani interrupt pang'ono. Ndamuona ujeni walo hapa Leya Malekano. Nakakonda nakabwera kuti tingo Leya tabwera. A Frank Mwenefumbo. Tiwamvetse bwanji pazochitika zimenezi Leya akubwera. Ndi munthu oti walephera kuapatsa anthu otsatira chipani chake mfundo imodzi. Tango ilo hapa ukhale hapa kuyankha ujeni bani eti. Amwenefumbo. Mujoka ndinu bwana. Okay chabwino. Amwenefumbo Brian umacheza nawo tsiku lomwe apita Muthalika anabwera kuno. Tatenga microphone. Apita Muthalika atabwera kuno Amwenefumbo ndotsatira awo anafika pano ndipo munacheza pansi upaja nakakudola ndini amanena kuti fe tikukondwa ndi mfundo za ku DPP taganiza kuti tiyendere nawo limodzi a DPP analankhula choncho ndipo ndachita withdraw sindimaso mawa lake anali I think it was the same day anali ku 43 anakasainira agreement kuti alowa mu mgwirizano ndi DPP. Kena kumawa lake mamawa akuti asintha ayimbiraso phone kumeke kuti aine ndibwezeretseni pashecho akubweraso akuti ine ndiyimira ku DPP kuja sindikuona kuti tikugwirizana bwinobwino komanso basi momwe zikuonekeramu mwina akukhalirani ndiye ndikakhale ndi bargaining power tikakafika pa tebulo ndikachite present ma votes anga. Ndi munthu oti sanakhazikike bwinobwino pa chiganizo kuti apange chiganizo ngati mtsogoleri wa chipani chifukwa pa zipani zinazi kuyang'anira zomwe apanga Mwenefumbo tsiku limene lija kuzipani zina zoti zili ndi ma structure sizikanatheka chifukwa ndi chiganizo choti kufunika ukachidutsitse ukuchipiteko anthu akambirane musanapange chiganizo chimenecho. Koma pamene paja zinasonyezeratu kuti ndi Mwenefumbo chipanicho ndi chawo ndipo ku nyumba amatha kungopanga kuti ine mawa ndipanga zakuti imbirani anthu atenge anyamata tiyeni ku BICC tikukapanga izi ndi chipani chonena kuti sichoti tikakambirane uku ndi zinthu zoti zikuoneka ngati decision amangopanga okha and anthu awo kwa ina anapeperetsa tiyeni uku ku DPP apita akasainira mgwirizano aombera m'manja nthungululu kumene kucha mawa kuti ayi ndikukatenga zikalata ndikukapereka zikalata zanga ndiyimira. To me chiganizo anachipanga ndithu mwabwino mpawokha koma apeperetsa ndithu otsatira chipani chawo. Leya ukuzimvetsa bwanji popena ndipepani ndaphwanya ploto kweti ndangomwitana ndamuona munthu yali apa ndeni maona kuti komatu awa atamakhala ndi awa timu ya mayi timu ya mayi iko zakononga matimu chifukwa akafe iya ndi mwamuna nde Amalekano ndaona avala kajekete kawo apa akuyenda momyata apa tatiya sitinalandire bwinobwino. Ya ine sinaona adutsira kuti ndakali mwana atu ndidakaphunzira adutsira kuti sinaona ndaona kudusa apa. Okay. Mukwamvetsa bwanji atumpale Mwenefumbo amayi. Mene wafotokozera Kathe kuti zikusonyeza kuti atumpale Mwenefumbo mwina si munthu okhazikika. Chifukwa ukaona mbiri yawo poyamba mene anachokera pandale ukhoza kuwaona kuti ayenda kwambiri. Anapitapo ku Afodi kenako ku Afodi kuja mafuna mpando wa president analimbana kumene kuja ndi achihana kenako anasuntha tinangoona 2 minutes alowa ku UDF ngati running mate apita ku UDF ngati running mate kenako taona apita ku UTM pano tinaona iyayi ndasiya kaendale kenako ayambisa chipani chawo nde pa zimene achitazi mwina zikungosonyeza kuti
si munthu okhazikika kwambiri mwina akapanga chiganizo amapanga kuti mwina ndingoyesera ichi kapena ndiyesera ichi kapena ndichite ichi. So kwa ineyo Brian ndikhoza nazo kuti akuoneka kuti si munthu okhazikika pa chiganizo chimene amapanga pandali. ine ndimanena kuti kodi anthu amene amangoti lero ulowera uku maulowera ali bazi bali awo pamudzi simbakhala ndi kayankolo timati mwini mbumba kwathu inu kumpoto kumati chani mweyo mwini mbumba mwini mbumba kuti mukutichititsa manyazi olo amayi azikazi awo kuti ayi mukutichititsa manyazi sunganene zimezi munthu. You see, Frank Mwinifumbu is a very wise guy. Ine ni maziwa ni munthu wozindikira upanga. So sometimes anthu kundale kwa masuntha mwina chifukwa kuti amakhamwina sakukhazika sana bwino ndi anzawo ndamapezeka kuti mwina upanga. But he's been a minister before. Frank Mwinifumbu, he's been a member of parliament before. So mwina kusuntha kwawoko ine look at it differently because sikuti ni munthu wajera ali nzake. Kwa ine men mamuna ni munthu ali nzake. Sikuti amakhala awupita waya kunduku kuti mwina akapezeko kena kake. But maybe somebody who is trying to find his place in the party and mwina kusagwirizana kunachitika pakati pakuti naona nabwera nda DPP kena nazaona kubwera okha. I think ndekuti mwina sana kamvani kumene koko. Nthawi yatithera, who is the biggest winner mulendo umenewo? Ulendo umenewo ma nominations ndisachite kunena kuti wakuti koma kwa ine momwe ndikuona kuti mpikisano uli pakati pa atatu: MCP, DPP ndi UTM. Okay. Ngati tingavote ndikupezeka kuti pamene papalibe wapeza 50+1 ndikuona kuti mwina parilani zipani zomwe zingazakhalepo nthawi imeneyo ndi MCP ndi DPP. Taona masavu amene achitika onse akumabweretsa DPP patsogolo, MCP then UTM. Okay. Pachilungamo chake kuno amene atenga zikalata ndambiri koma enawo ndongoperekeza. Komanso tikati amene atenga zikalata ndambiri sabata imene tikupitayi tanena kuti kuno kwayambika ulendo pandali, sabata yomwe tikupitayi sabata inayo tiona ndithu ena kupanga withdraw ose aja sakayimirayi zimenezo tisachite sopita kumbali sakayimira ose aja. Ndimona ngati tikanapereka ulemu wapadera kwa Catherine Gotani Hala, Newton Kambala, panalinso ena I think amene they knew kuti siwo amadziwa kuti si ineyo koma kuperekeza mokondwera. Naona Gotani akuweva ndithu koma akuchidziwa kuti sine akambala ndi adayendetsa nawo tractor. And I think we should give these people flowers ali akali moyo kuti aonetsa umunthu majority mundali. You know what, anthu amene mukusewera timu imodzi simafuna kuti goalkeeper sangamachinye kusogolo. Amene wachinya kusogolo kuja sikuti ndiye kuti ndiwopambana posa anzake aja. So kuchimvesa ichi Brian kuti mutimu muja amachinya mwina ndi mmodzi striker ni ineyo ndikukhala pakati pa osati akachinya ndiye mukumunya chifukwa ochinya ujatu azime amamunyamula wachinya iwo goalkeeper ngumakwiya kumbire kuja ndiye ineso musani nyamule kuno basi. You must understand kuti timu ija mmawina nonse mmaluza so nonse. There is no I in the team. Ngati ule team player umayenera umvesese chimene chichi kuti tili mu timu mmene tiwina limodzi tiluza limodzi. Ineyo ndisewere mbali yanga kuti timu yanga iwine. So zimene mukunenazo nde team player kumvesesa zimezizi. Otherwise ena amene amapanga kunyanyala chanchanacha amangoonesa kuti sangasewere mu timu chifukwa akufuna kuti ngati si iwowo nde kuti chilichonse chilephereke. Mawu anu omaliza Leah kuti nkhani imwe yambira panjira komanso wayana abwere wayana mwangothawa awayana abwera ni mudzati matsima omaliza sana papa sutala pamupanga share amaikrofoni imene ndawo timati tingokuonesani ku gulu kwanthu nanga munangobwera komanso kachekete kawala kachekete ende mukhala masingafanane ndi tayi ya wayana ya MCP iyo ndi California sorry MCP awayana lo inanga ndi ready tu ini ndi IDF ni ujeni fana naona ena kabena yo idem aitafana vaga anafala imene iyi ndi achipentekosto iyi ndinauza kuti kala ina iliyonse panopa achipana nati zoona sunganene kuti nthawi yatithera 30 seconds mawomaliza awayana mawanga omaliza ndongolera kuti inu amene mwatenga ma nomination papers amene mwapereka ma nomination papers ma presidential candidates komanso ma running mates nkhani siyofuna osangalatsa chipani
nkhani siyokunena kuti mutchuke. Nkhani ndiyonena kuti pasogolopa pali udindo wofuna kuchosa Malawi kumphawi, wofuna kuthandiza dzikoli kuti lichoke from mediocrity ndikukhala dziko lomaloza nkumanena kuti ndikunyadira kuti ndikubwerera kumudzi. Timachita manyazi ukamafika pachileka, timachita manyazi ukamafika pa Kamuzu International Airport kumaona kuti kodi anatiloza ife ndani ndipo chizimba chakecho anaponya kuti. So inuyo amene mukusankhidwanu pa 16 September anthu azasankhapo mmodzi. Tipemphe tatiuzani mfundo zimene muzachite osangotinamiza chifukwa cha kampeni koma muli ndi udindo kama opemphera muyambe kupemphera za serious chifukwa iyi ndi ntchito yapadera. Leah ine Brian ndinene kuti ndakumvani anthu mukumanena kuti wambwita wagoletsa ndani. Ineyo mawanga akhalone nazo kuti it's not about kuti wagoletsa chigoli ndani kapena wambwita ndani, komano kuli Amalawi 7.2 million kunjaku kuti kodi anthu amene agoletsa, anthu amene ambwita ali ndi mfundo zotani zokuti Amalawi 7.2 million aja akhoza kuwapasa voti. Taona lero tikunena MCP kuti yagoletsa chigoli yatani, agoletsadi chigoli pa running mate koma ali ndi mfundo zotani, akapita kunjaku akayankhula chani kwa Malawi kuti akhulupirire ndi running mate ameneyo, chifukwa mbuyo mutinaliso ndi running mate wamphamvu Malemu Chilima. Komano kuti pakadali pano akapita agoletsa chigoli akauza zotani Amalawi kunjaku. Maipiri mawanga omaliza tikamaliza ndikuyakhala koma tapeza bambwaje ndipiri malizani ine mawanga kuno kwaperekedwa zikalata ndi makandidates ambiri, koma mkona kwanga ndimaona ngati a opposition mwina ngati akufuna akanangochitira mgwirizano pa chisankho chimenechi asadikire lirani asatitaitse nthawi Amalawi tikufuna tivote timalize zinthuzi tithane nazo osati pano anthu akavote kenako tiziti ayi mavota agawana okay agwirizane a opposition ngati akufuna kutero achitire one block now tisadikirire kuti chita withdraw zoteka utwa kunena kuti ngati akufuna migwirizano achitiretu nawo chifukwa pano pa momwe zililimu momwe zachitikira mkatimu kuperekedwa kwa zikalata zimene zikuchita kuonetseratu tikhala ndimalizireni nkhani madzulo ano. Ine ndayankhula kwambiri namba kuyankhula pano lachinayi chilichonse chimene ndakatha kuyankhula zona tingonena kuti tiona napo weruka pa 16 ndipo palibe tuwawina kale masankho palibe sikuti wina adzenda one shoulder high palibe anything can happen exactly ndiye tidzipatsana ulemu kuti akupopani kuti ayi mwachinya chigoli kuli ntchito yakulu between now and 16 September palibe amene akuyenda one shoulder high kudzimva mene maendera mukakhala kuti muli bwino nthawi fa mukakhala ndama simso watu wayana chunga what a week it has been. Tateratu anthufe tateratu tikapume. Leah Malekano, thank you very much for joining us tonight. Maipiri ndipo ndalikonda investigation okay kuti tili pamodzi ndi Brian Banda Kathe Wayana ndimangokuonerani patali ayi mwatipeza wadumpira mu Shark Tank. Maipiri tikuyamikeni. Maipiri ndi katundu Maipiri ndi katundu ezona azimayi izo za madini ifani kuiona mene yawiriwa kuti yovuta combination yovuta koma ndimafuna ndiyayamike mwapadera chifukwa mayiwa ndimagwirizana nawo chifukwa tayendera limodzi kuyambira pachinayi paja matisira ma shift ife ena nupita kamwati kubwera ife tikucha kwa makhofi kodi inu mayankhula muchenjera banje mese ndame malemba ma shift maziba mamezeka kuti ino kuzichosa off saoneka ine ndichunga ndi ma analyst inu
achakwera aswira ndi acho tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidakubweretserani kuno ku Bingu International Convention Center. We came here on a Wednesday. Yes. And what a week it has been. We wish you well. Wireless yakanema ndiyo mweyi, wireless yomvera ndiyo mweyi, online ndiyo mweyi. Malomwa ife tonse kuno tithokoze a team zana ndimanena kuti the dedication imene ili ndi anyamata achina Zacchaeus, achina Alessio kumaliza izi achina Gift, achina Malenga. sungeni amayendesa chitraki koma ndame amalumikizaso makamera zona and the dedication of our team. Ife tonse kumachilone kuti ine pamene ndi pano ndatera Yes. ololanchi sindaji ndateratu. But we want to thank you for joining us the whole week. Ife ndi Times Television, and goodbye tonight from Lilongwe.